Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Duarbaguri constituency Kaparlopon Dolamara Malasi Apoling Arat Atumpatumi Mai Ingnipon Bangso Amai Kangnipon Nangkok Laki BJP Asolkar Mate Kedamtang Peace Accord Kachetok Along Inghoi Kep Kichi Asu Apan Dim Klong Pekpondet Ajoksi Nilitum Ning Ingsam Sedadlo Lasi Pini Nilitum Malasi Apoling BJP Atung APHLC Asong Atung Apan Johangpon Nangkoklo Lapen Jai Kathar Angtong Ingti Kathar Samson Teron Lapen Duarbaguri APHLC Asong Akihai Mongdol Singh Ingti Lapen Ari Asangho Atung Keklem Kedam Kimang Misen Pen Ajok Si Pini Nilitum BJP Asong Pen COC APHLC Asong Along Chepa Op Dunlo Pusi Dolamara Malasi Arat Ningjepon Lapen Duarbaguri Arat Atum APHLC Along Asong Along Chepa Op Dun Erji Puta Pini Duarbaguri constituency Arat Pen Ningjepon Tarapung Pen Birta Pangtak Abang Pu Joysing Teron Karbianglong News. Nasi Pini nili labang so nili EPSLC long ogdo nili nong pi. Deh. Ateke aprang nili ke BJP lo. Sita non api labang bang sopan sit get open for all. Ija damar nili. Jupang kan nili mega hekse lo. Deh. Asal lasi lapen ke isi bang ke si ma power ta. Hala DC fan pidat hala European ni mega heno jagate tasi komasi lahai nang ne pinang ne po parti doi ma punale ngai curi tu lo la se pini nili dak pelsa hin lang et lo tum sekala tum ot hipji la bang so posin nili pini ke dun de la pen ke non nili mathalo aprang man mathalo je karbeng nong ke ja biningan kan toxic cap dolo anu tina kaya songja tumta ahok kaya khali ahok karbi phan kara party gali de la posila prank kaya to party an le pute karbi log APLC APSLC ke jong si council ha hon le pute da karbeng long le amuni de machilar aji ang thin belek aji aning belek aji de aning belek mane new created person new system and the tun system karbiang nang manji de karbiang system manji la sila bang so song bang ke itum la PLC de itum ga japon ja ka thar la pena blak la le pute ala le thegi atheke non itum karbiang long ga tum ke rong sila ngi thek cho de ha barang song ka chi dan nang ji ka chi pu nei ba tum thek tha so jabe but aron thek the la sin non itum ke japon ja ka thar ke alang aron thek sa lo ron texel la pen bang phangachi danji lam ni ye government phangachi danji alan le kya ho do la pen texel la pen la so ni kang samse ni le pini FLC a mei la pini a mei ke kapedo ke sing amatsi BJP tum se eklem ke do an BJP tu neli tum le eklem ali BJP tu alang li tum BJP sai selo non ke il tu long APHL selo nang dun lap lo mana BJP tum se nang phalo alang li tum se amei da pitik lo meeting ta la pen BJP tu mai selo adon ke la krorong pen don inkoi pu la pen along ka prek pen da dollar kom la si amunit ke pini ga jetong bang kli ra pli la an ke BJP pen si non APHL selong nang dun lap lo sokero ya ching sokerot ka ching khan ma se ja teng nang dun un e der lo seta ladak la malasi along la pen la te bok te re arong an tu ke APHL selong si nang dun lap lo re pu ke punang kok lo politik sapat wa lang lia bang ke Ferry punang kok lo alang liga Ferry nangi ke rata tumpan a dead vir dead na kapi vir ve dead nangi ko puson lo ma tua bang si alang liga Ferry nangi neli pan Ferry redet amat jong si dead ta vir ve dead poson de neli pan Ferry redet mahala long recap ta chu George dead poson de la ta me seta no neli pan Ferry redet lo hala long recap ka chu George pan ke neli pan chot kali karbi inglong arat tumpan ala alang litum Ferry redet lo ame thang ki det dia panda ferere det la hello ka hello di adim lu tangke isi question tangke ladang lang kejang pen je pekli apran kedam
Chat puja ning arong nangkachipi dunji aphanpura Guwahati pen Pawan Kumar Singh pu abang pu nijang Karbi Anglong phelangpi along ahupu ahem nangpalelu. Bon sita ning karongji kalisi ning oi ning duk chechak nangkoklu. Pini niphai Kresi adap apol malom Pawan Kumar Singh asupi Aditya Kumari lapen asupo Ravi Kumar Singh ajirpo ajirpi atumpen kopili aroi along lang chinglu dunji aphan lang sundunlu. Bon sita kupai kelangnu ajok Aditya Kumari lapen Ravi Kumar Singh men akeng kitut prui ajok lang phangpondetlu. Hudak arat atum lang pen pejok dunlu bonta Ravi Kumar Singh aphan ke apran pejok pon un edetlu. Adungthu Aditya Kumari aphan Khironi Adarsa PHC an nangpalelu bonta apran rai un edetlu. Pinpul me kopili aroi along aningkan wangta lapuson alam klang lasi kaduka weta kacere kinangsot. एक्सीडेंट जैसे लोग आए थे अपने मामा के घर पे छठ पूजा के उपलक्ष्य में उनके मामा ने छठ पूजा करने के लिए यहाँ पर अपना ये करने के लिए तो छठ पूजा तो ठीक ही इन लोग का गया। सुबह में इन लोग नहाने के लिए गए थे, सब 8-10 लड़का लड़की था लोग एक साथ में, और नहाते नहाते उन लोग क्या हुआ कि वो ग्रुप बनाकर नहा रहे थे। उसके बाद में उन लोग का हाथ छूट गया ना पैर भी फिल गया, जैसे दोनों भाई बहन का आज डेथ हो गया पानी से। कपली नदी में गए थे। कपली नदी में गए थे, दोनों डूब के हो गए। हाँ, अभी तो मेडिकल में लेकर आए तो अभी यहाँ पर डॉक्टर भी डिक्लेयर कर दिए कि नहीं है, डेथ हो गया। Karbi rong asar amai atum pen bangphu amai kangni kipadupon. Pini phuluni hormon club asahem along Karbi rong asar amai mate Karbi rong asar amai tiripi atum pen patilpi ponsi ingdeng ingkoira ke thom ar bangphu amai kangni pon. Ada prang malom pen arnam pharo ase karkli pensi ke claim kedam kimisenji aphan arnam ahiljumi hanglo. Buthot mai cheng ponsi bangso amai along Karbi rong asar amai tiripi amai phu Dharmo Singh teron pen mai chepahem phu pon lapen bangso amai along non kewangji ningkan isek rat amai aman ponji alam haihui sitami chethan pon. Lapen koson si Karbi rong asar amai kaike ta kachingri vet pen keduk thekji alam haihui ta chethan pon. Bangso amai General Secretary Karbi rong asar amai Rupen Hanse Vice President Ajit Rongpi AGS Salsing Kathar Prokas Rongphar lapen nihang nijang pen rong asar atum ta chetong dun. Non-traditional village council tame kichunji rangrang asonlo bonta non anta thang abirta awelang lasi non kewangji lang ansuse chingrumsi kachesong ponji aphantami cherai pon puta pherangki angno jaipon. Karbi rong asar ame ning ingkoira ka thom bangphu kangni ame nang itu bangsa ame long naki nang ke bang nang to pansuru lo alo nang to phan pachini ye ba karbi nang to phan pachini dia la ame atu makema non kichunji angring do wai kisita me sarkar tu nanta ni tu phan nata laksa ka pin lang tame ni tu ye ning ti bom lo dang ko dang bom sita nang sita mi chokong sita mi ni tu nanta bangso TBDC la pen TBC tu tang ni tu jun chilang la sila bang so bu thang ni tu kachi song ponji non ke bang chilang anso se ni tu kaching room ji la pen ni kachi song ponji ka ni tu piniam mai long jerai ko lo ke non ke bang ji ningkana se ga mai tani tu ji la ke ha west kar be long mati nijang kar be long bong kam lo long sidu dam ji se ra lang tu dung ke la jo non ke bang ji tak tu ongdung arbu ongdung kar bilong sar chipeng lu ongdung arbu chitongji halada kita mela bosa TBDC long letik ta kaputat we go tanji munji tapi untuk ansu sela bangsa kar bilong sar mai kita bisi pantang ke itu jisik se Patumi niphai kep arni ajo apor malom diopani alangroi RCC adolong kikim bom along inut abangphu apran che endet.
Rongmongwe Police Station Kaparlo Deopani Alangroy along non kikim RCC adolong kikim ponbom along inut abangphu kokthat tipidet mate apran chiendet ka chiendet abangphu amen Sunil Goala arong Kukorajhar pusi papang thekdunlong bangso abangphu pipot si apran ka chiendet ma pu nonpu ta ahokpet pangthek pon thekthelang kithitang alpum postmortem aphan Difu Medical College and Hospital an pondo Koson pensi kokthat kachipidet mara ritale ponbom lang pusi Rongmongwe Police Stations asaiki atumpen birta nangpachini dun থানাত মই খবৰ দিছে হয় 7টামান বজাত যেনেকৈ মানুহ এটা মানে হেংগিং হৈছে এইটো নতুন ব্ৰিজ বনোৱা জেগাত তাৰপিছত গম পাই পেলাই আমি আহিছোঁ আমাৰ আহি আছে বৰ্তমান আমাৰ চিষ্টেম ছুটিত আছে বেলেগ এজন অফিচাৰ দিছে দৰামাৰ পৰা দিছে সেই অফিচাৰজন আহি আছে আহিলে তেওঁ ইনভেষ্ট কৰি কৰিব লিখালিখি কৰিব তাৰপিছত পিএমৰ কাৰণে মেডিকেলত মানে পঠোৱাব হস্পিটেল Daithor sub bit asai phu lapen Daithor police atum chelang pen kanghu athengpi kineplong Dolamara Northern Range Kaparlo Daithor sub bit sai phu lapen Daithor police atum chelang pet pen joins patrolling kedam bom ahut daihori tekang adong thijok langsu along thengpi kanghu kineponlong Daithor police stations OC Bidyut Bikas Bura Lapen Daithor Bid official Lawrence Phangchu atum Japonlin si patrolling kedam ahut si bangsu athengpi kanghu kenep tamlong laso ahut thengpi kanghu abangphu atum abangke katla pusi bid official pen thanpon Daithor pen birta pangdak abangphu almost 80 karbianglong news Dito ma-sources pa na Dito ma-sources teng ben bang nang than men si jen petroling dam lo range headquarters staff and ben dak nil dum Daithor forest staff and ben thana police atum ben jen petroling dam lo ke dam chengar ni ke date 5 ani dam lo date 5 ani ke kangadong na si ke nap dam lo ke pray mane 26 piece so ben that next ke date 6 along nil dum akodam tu lo jen petroling Dehori Singnara rong panil tumprai mane 36 piece bakwan long lo la pended one lo thing pi hida nil tum logelok next day sis lab lo fingering gori lo sis gori lo athakanda chijonai lo nil tum mane DFO sarpanta ACF sarpanta jonai lo so mane date 7 long magda thiok lang so long nil tum dam lo som dak taxi join petroling kana stop tum ben stop tum ben la rakta gari hum thom diai pe nil tum ma ko thing pi dam lo Tada ka bangke price 60 plus dui accuracy nil tum mo na than pa hela bangke so when the date it earning sa sontak tax nil tum informer nang thana teng bensin nil tum join petroling dam lo Dehori kudam Singnara rong lo adakta price 100 plus I think pi mane fanta nil tum ek dam long lo nil tum ke dam ben ma sis dam lo sis that pen ma nil tum truckri ma nil tum teng pi bangke dak one de lo One dead pen amasinon bangke I think pi bangke fingering kuri bom lo sis bom lo apis bangke 100 plus ta menon da mane count kuri bom la I think pi ke do bangke la hai ke non mat ke di class ide ne emsal an pen ingori poma sam kothal la en chot I think pi bangke aso teng ban langdam bote market value ke mane lak thom bak dui I think pi bangke di class dei Nilip Blocks Kisans Congress atum alsikit amai kangnipon non MSC kilik nang liji rangrang apol Nilip MSC continuency arlo Nilip Block Kisans Congress atum patir PC alsikit amai kangnipon Bangso alsikit amai along Nilip Mandal Congress Committee asongya atum Lapen Village Employment Committee amai phu atum chetongdun non kewangji MSC kilik kewangji abangphu Afansi Jasimet Mai Along Kachingwai Pon RD Pipon Labangso Amai Along Mai Chipahem Phu Nilip Block Kisans Congress Amai Phu Khogen Rong Pi Pensi Mai Charipon Nilip Block Kisans Congress Amai Phu Khogen Rong Pi Pen Kaningje Pon Atengke Non Nangkeleji MSC Elections Ki Nilip Pen Congress Pen Kithul Dunji Abang Phu Aphan Pahai Ponvek Nangji Aphan Bangso Amai Along Lamjai Pon Lapen MSC amai phu thare be pen kaningje pon thuke ticket abangki ili iningki hang lapen ningke dok amunit aphan ingwaisi mithang Nilip asolvek nangji pusi ningje pon
Pini dak Kisan Kongres pensame cipati ti ponlo mai puta ni lima lo pasila dawa la sonlo kiwang ye lo bangke itumta bang sonsona konstituensi unuti lo so itumta unuti duna cipat meduna cipat hir duna pulu lipute itumta candidate mesen nai lahai hui mutani litum pini ya melong ciparai pon Digi pipon nateng pulote nili tungge highway na po pen nili tungge nita highway lu kongres ke daki pusi nili tumbake lam cak ta pilo per radang nu tapak lang lu. Tapi na tum ke non ta kang tang sido sitame la penan so se kang tangi pansil non sitame action committee son ta nili tum ciseng ponden lu la sidake Bhagni bakto ma kongres dolong le po pansi pini ke nili tunga cihang si leadership tum ana pan cihang si nili tum lam klar cipide odo. Atheke nona dua kili kalau bangke tek serabang punai la atheke kidam tangason ningkan ke pahai de sita methamu wangwe ya candidate ke nili tunge non duke ili kita langnang nilu kumarli nona bangke itu molongta ke tek ser la pen ke bangson rarapang kacing thur pon aja kongge do sona candidate ili ta silang na po tek serabang punai pulo la hai hui pen cirai pon pen nona kiwang ye long sita me nili tunge apias tinta cisik nai pen sidukolu